que le peuple camerounais ne réfléchit pas comme un seul individu, de quitter dans cette souffrance, de se libérer de ces chaînes, Biya va régner, même sa photo va régner. C'était tout pour cette vidéo. On se parle à la prochaine. Restez connectés pour une Afrique meilleure. Ne laissons plus le narratif entre les mains des vendeurs d'illusions, des déniés de la classe, comme les opposants de Paul Biya et Paul Biya lui-même, pour une Afrique meilleure.